Нош сяпчи туж ческыт салатлы. Витаминэз туж трос. Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь Никифоровъёс будэтэм сярчизэс ӟечлыкезъя висъяло. Умойзэ базаре поттыны, нош кылемзэ пудолы сюдыны. Будэто пӧртэм бакча сиёнэз: картовка, кубиста, кешыр, горд кушман, сярчи. Ваньмыз пӧртэм сорто. Кубистамы гинэ сизьым пӧртэм, вера Михаил Никифоров, эштослэн кивалтӥсез. Ваньзэ тае будэтыны-утялтыны, солэсь табыш поттыны юртто пиосыз. Бобья-Учаысь Никифоровъёс пичи бакчаысен ужзэс кутскизы. Арысь аре музъемзэс паськытатӥзы, туннэ 20 гектар музъемзы. Шуг-секытъёстэк уг луы. Валлян арын бергес кизьыны шедьтӥм но, одӥг сярчимы но ӧз поты. То есть ми сярчитэк кылим. Блошкаос сизьызы, потэмзэ но блошкаос сизьызы, утялтыны ӧм быгатэ. Ужамъя, ужамъя, ачид уже валаськод, кызьы маргес кариськыны, кызьыгес ужаны, адямиослэсь юалляськиськод, ужам адямиослэсь уже юаськиськод, соос верало. Ну, музъем ачиз ужаны дышетэ. Фермер возьёс луыса пусйиськизы кылем арын гинэ. Соку ик гурт удысъя но сиён-юон поттонъя министерствоен радъям «Агростартап» ӵектосэ пыриськизы, толсуре грант утӥзы. Милемлы 3 миллион сётӥзы на приобретение, тани та хранилище басьтыны и изотермический фургон басьтӥм ми. Со сыӵе фургон, кудӥз емышъёс уг кынмо со пушкын. Емышъёсты возён интызы 540 квадрат метр ем. Татын 3 градус кезьыт возьыны тыршо. Уго будосъёсты утьыны со тужгес но тупась температура, верало соос. Эсто пуэн. Азьвыл емышъёссэс егуазы возизы. Шуныт ке луэ, будосъёс выжы лэзё яке пурысьтаны но быгато, верало фермеръёс. Ну, милям егумы вань асьмелэн, бадӟым егуосмы атайёс дорын. Ем асьмелы корка бере лэсьтӥмы вал кубисталы хранилище корка вӧзы. Уг тырмы вал со, конечно. Ну, таиз, думаю, тырмоз пока. Малпанын котькуд емышъёслы нимаз висъетъёс но лэсьтыны, озьы ик бакча сиёнъёссэс йылэтыны, Удмуртиын сяна мукет улосъёсы но вузаны. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».